tempurek, vaeva vera su via, dai da su, via da svalu. Lambrid hoiavad nüüd hambumuse aeg patsiendil selle töö ilusti paigal. Kui me teeme siia lihtsalt hambumuse, ilma nende klambrite, siis on niimoodi, et patsiendil on ka see hambumus nagu võõras asisuus ja see ei pruugi tulla hästi välja. Nüüd me näeme siin ka, et see on nüüd see sama töö. Nii, et kuidas ma need hambad sirgeks sain? Mina teen nad vahaga sirgeks. Järgmisel korral ma katsun teile näidata ka seda, kuidas saab, tähendab hästi kähku, aga mitte nii kvaliteetselt, kuidas saab kipsiga hambad sirgeks teha. Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad nüüd kohale, et ma räägiksin ja näidaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Väike palve on teile. Meie jaoks on 1 euro väga suur raha. Kui te soovite meie filmi toetada, siis me jätame alla tiitritesse arvelduse numbri, kuhu te võiksite saata meile 1 euro. Me oleme selle eest teile väga tänulikud. Vaadake seda filmi jätkuvalt. Nii, siin on nüüd näha joonis. Kui see traat oli meile esialgu ümmargune, siis me nüüd võtsime selle osa metallist ja kantsime haamriga siia. Nii. Selle osa metallist me haamriga nagu surusime siia. Nüüd, kui me seda metalli siit ja siit kokku surume, siis tema vetruus järjest tõuseb. Kuni me oleme võimelised teda ka vihikulehe paksuseks vervima. Aga siis on juba nüüd niimoodi, et see jõud, kui ta peab haarama ammast, jääb liiga nõrgaks. Piisab sellest, kui me väikes osa ainult siit nagu laiendame seda ümmargust traati. See klambrit me nüüd näeme siin. Nii. Kui meil on, ütleme näiteks see klambritega partsiaal töö, siis me peame siia hamba panema. Aga nüüd me näeme, et see traat jääks nagu segama. Ja selleks me võtame kätte ja nüüd anname selle klambritraadile sellise kuju, selle koha peal. Kui me nüüd siit hakkame teda maha pinnima, siis sellisel juhul, kui praegune traadinurk on meil näete niisugune, siis natukse äärpärast me näeme, kui ma nüüd olen mõned kopsud siia pihta andnud, et see traadinurk muutub. Nii, nüüd me näeme, et see traat on siit niipidi ja see traat on nüüd niipidi. Nüüd me paneme ta siia peale. Jällegi siia peale. Nüüd näeme, et siit need kohad. See koht ja see koht, et see ei anna nagu traadi lõieti paika minna. Nii, siis me võtame. Jälle klambritangid. Nii. Ja toome teda siit natukene ülespool.
ärme teeme järskuseid nurkasid siia sisse, siis me ei saa pärast seda saati kasutada. Kui me nüüd need järsud nurgad välja nagu püüame jätta, siis sellisel juhul me saame seda kasutada. Nii. Ja nüüd näete, mis juhtus. Kui ma lõin seda nurka siit laiemaks, siis näete, ennem oli traat siin ja nüüd ta näitab juba siia. Nii. Siit külepealt ma vaatan, et me võiksime veel seda asja lapikuks viia. Et me lööme teda. Ta ei jää hästi siia peale. Et me lööme siit pealt teda veel laiemaks. Sest nagu näha, siin seda ruumi veel on. Nüüd praegu on see asi veel selles seisus, et ma saaksin siit selle klambri uuesti natukene tagasi tuua. Niimoodi. Vaikse painutamisega. Painutada korraga palju ei maksa. Nii. Nüüd näeme, siit on ta vastas. Aga siit me nüüd üles painutama ei hakka. Nüüd me teeme selle pöörde, et see klambri jookseks siit. See, et ta klambri saba peaks olema alveolaararja keskel, on väga, väga vana ja iganend lähenemine. Sellepärast, et kunagi, kui valmistati veel proteese, mille baasised olid kautsukist, siis oli tarvis, et see klambri saba, kui ta siin kautsuku sees oli, siis ta keerdus nagu välja. Kautsuk ei jõunud teda paiga loida. Kuna meil siit on juba paine tehtud, siis võime rahuliku südamega teha lõike. Nüüd hakkame vaatama, kuidas me selle saba siia paika saame. Nagu näha, on see nüüd ilusti siin keskel. Ja nüüd me hakkame seda asja niimoodi lapikuks lööma. Ja nüüd me anname selle klambri sabale juba selle kuu. Ja alustame siit sellest punktist. Ja kui me nägime, et see klambri saba oli meil siit nüüd nagu sellise nurgal, siis püüame seda löögiga ka natukene seda klambrit keerata. Aga nüüd läheb asi juba kitar näitas meile, et ilm läheb tõesti käest ära ja hakkab päike paistma ja kukalt tuleks nagu ka kaitsta, siis tuleb käabu vähe panna. Aga see päike tegi linnile päris palju head. Aga see laul
südamelaud . ja sellega ma harjutan oma näppusid ka lahti , et seda peenikest tööd teha . aga siis , kui see film valmis saab , siis ma luban , et me selle laulu laulame kõige lõpuks . ja siis võib-olla tõmbame ribadeks tõmmatud narvastega riided ka selga , kaabub pähe , prillid ette ja oleks nagu suur superesineja . nii , aga töö tahab ka tegemist saada . nüüd me näeme , et see klapiks hästi siia auku . nii , ja selleks , et me teda sinna auku viiksime . võtame kätte ja materdame teda natukene veel . on tal piisavalt paksust antud . nüüd hakkame seda klambrisaba paika viima . nii , nüüd näeme , et siia tekkis juba niisugune punkt , kus ta on vahavastas . ja siit hakkame nüüd tagantpoolt ettepoole tulema . pöörde peaksime tegema siit selle koha pealt . ja teine pööre tuleb siit teha . nüüd on ta meil siin käes . nüüd fikseerime ta siia nende klambritangide vahele . võtame need lapikud . ja keerame teda . vaatame , kuidas meil see keeramine õnnestus . nii , nüüd me keerasime siit , keerasime , aga tegelikult vajus siit . metalli tuleb tunda . nii , ja nagu ma juba siin eelnevalt ära märkisin , et siit selle koha pealt ma nagu olen selle metalliga hästi palju tööd teinud ja tean , mismoodi ta käitub meil . ja nüüd , kui me võtame siit kinni ja vajutame selle saba alla , ongi meil see klambrisaba valmis . niisuguse liibuva liigutusega . niimoodi . nüüd me näeme , et see klambrisaba ots on siin natukene liiga palju vahaga kontaktis . seda me painutama ei hakka , vaid võtame kätte , paneme ta siia ümarpinna peale ja anname talle väikse tõusva kuju . nii , ja nüüd me näeme , et see klamber klapib meil siin ilusti peal . järgmiseks on meie ülesanne nende samade asjadega , mis meil siin ees on , see klamber ära töödelda . esimene asi , millega me klambrit töötleme , on see puu . töötan paljaste käte vahel , et tunnetada ära metalli temperatuuri . Metalli ei või väga tuliseks lasta . siis me hakkame metalli struktuuri kahjustama . aga kui ta meil on piisavalt soe ,
Nyt me saamme teko napua eloida, niin temperatuurit on nagu napuga tunnetatavad, et kui enam lasta ei saa, siis tuleb klambri töötlemine veidikeseks seisatada. Et siis saavad minna aatomid õigetesse kohtadesse. Sest praegu me teeme nüüd niisugust asja, et kui siin on metallidomeenid ehk molekulid, siis nüüd see klamber on meil sellise kujuga. Praegu me töötleme seda osa siin. Domeenid on siin niimoodi üksteise külge kõik nihutatud. Kui me nüüd selle klambri võtame siis punase pliiatsi ja joonistame siia punase joone. Nii. Nüüd igas selles domeenis on aatomid. Ja kui aatomi tuuma jõud on just nii parasjagu, et ta hoiab oma ümber elektrone, nii, siis meie vägivaldselt võtame siit elektronid nagu tuuma ümbert ära ja siis toimub selle tuuma lõhkemine. See on pisikene termotuuma plahvatus. Ja see sama termotuuma plahvatus, kui neid plahvatusi on siin väga palju, siis see annabki selle metallile soojuse, me ei saa teda enam näpu vahel hoida. Aga nüüd, kui me laseme sellel metallil veidikese jahtuda, siis need elektronid moodustuvad meile siia uued domeenid. Ja nende domeenide asemel moodustuvad uued. Sest metallis toimub kogu aeg liikumine. Võtke 7-6 klassi füüsika raamat. Ja seal te näete, et on üks niisugune pilt, kus on niisugused ovaalsed ringid. Seda pidi ja teist pidi, kõik siin niimoodi ümber selle tuuma. Siin metalli sees kogu aeg toimub liikumine. Aga nüüd, kui me vägivaldselt lõhume siit, siis see metall korrastab ennast ise ümber. Ja kui me teda väga üle kuumutame, siis ta hakkab meil värvide ja painduvusega näitama seda, et tema sees on suured muutused toimunud. Aga kui me nüüd hästi vaikselt ja tasapisi teeme nüüd selle osa siit ära. Nüüd selle töötlemisega me poleerime maha või tähendab lihvime maha need aambri jällega tekinud konarud. Ja nüüd sellele klambrile nii, selle soojendamisega katsume sama, mis siingi teha, et need domeenid läheksid paika. Kui see osa siit klambril on tehtud, siis kindlasti eriti peab poleerima seda külge, mis ambaku kontakti minnes, et siit toimuks ilus ja hea libisemine. Ja siis see pind, mis siin on, see peab eriti hästi poleeritud olema. Juhul, kui me seda poleerimist siin ei tee, jäävad meile silmaga nähtamatud tegelikult niisugused jäljed. Kui me lihtsalt laseme kas teemantitega või freesiga siit üle. Nii. Ja kui need on nüüd siin ammastega kontaktis ja protees nagu liigub suus üles alla,
siis tekib siin selle koha peal. Nii, vaat see on nüüd hammas. See on nüüd ingliskeeles hammas, see on eesti keeles hammas ja see on ladina keeles denti. Hammas laguneb ja laguneb nii kaua, kui selle kõrval on tühi auk ja neid pilte on meil siin laua peal palju ja väga palju. Seda suud ma eelnevalt nagu näinud ei ole, aga nüüd, kui ta minu kätte juhtus, siis ma arvan, et siit ja siit on need hambad klambrite najal minema näinud. Kindlasti juhtub meile ka nende võtete ajal siin kätte töid. Ja seal ühel juba faili peal on meil ka seal näha, kuidas on klamber hamba ära söönud, millel tuli siis teha jälle üks hamba juurde panek. Ja nüüd minu poeg tegeleb sellega, et lihtsustada nende hammaste juurde panekut ja ka uue partsiaalproteesi viia sisse tugevdused, kui on niisugused üksikud hambad, nagu siin näha on ära leinud. Me andsime selle klambrile niisuguse ümara kuju. Tähendab selle klambri sabale. Siit kergelt kaares. Nii. Nüüd läheb järgmiseks, selle klambri töötlemiseks, kumb. Mina kasutan rohelist kumb. Ja vaat, nüüd läheb tuliseks asi. Nüüd me seda pinda töötleme, siis me peame näppudega ära tunnetama selle temperatuuri. Et me ei laseks seda klamberd väga palavaks. Peenema kummi. Sisepinna siit ära. Tähendab, seda sama pinda hakkan nüüd poleerima. See on nüüd see pind, mis puutub siin vastu hammast. Ja nüüd kasutame ära kulunud karburundi ja vildi, mis on nagu siin suure käia otsast lühikseks jäänud. Väikseks jäänud sellega. Me saavutame niisuguse asja. Võtame seda liimi. Siis see aeg, kui me teeme nüüd väikest poleerimist. See aeg on me see asi ilusti kuivamas. Kasutame poleerimispaastat ja hakkame siit samas kohe selle asjaga pihta. Nüüd poleerime kõigepealt selle klambri sisepinna. Ja üldiselt see klamber peab jääma meil vaat niisuguse kujuga. Ülepealt lõikes vaade. On näha. See sama kuju. On peal, jah? See? See aeg, kui me seda klambert poleerime, siis see aeg me võtame ja paneme selle jootekolvi ka jälle sooja. Nüüd vahetame selle otsiku ära. Ja laseme ta vildiga puhtaks veel. Siis meil on vähem pesta. Haloo! No nii, järgmise nädala alguses. Jah. On. Jah, okei. No, tšau.
pärast ei saa niimoodi restorani sööma minna selliste sõrmedega. No jah, aga siis kui see restorani aeg nagu tuleb, et siis ma teen ühe pool tundi on näpud leos. Aga millega sa puhtaks saad? Mina kasutan fairi veeses leotamist. Aga näiteks kummikinnastega või mingi muu kinnastega ei ole võimalik töötada? Siis kui me hakkame neid karkasse puhastama, siis ma näitan need kindad. Ma tahtsin näidata, et mis moodi need kindad lähevad niisuguseks. Et muidu te ei saa aru, et kui te... Aga... Et mis pärast need kindad seda moodi on. Iga kord, kui ma panen siia need meditsiinilised õuksed kummikindad, korraks ainult puutuda niimoodi siia näpu vastu ja on mul see kummikinnas lapertad siin nina all ja on kõik kogu lugu. Juma siis ei oska nii kenasti neid asju teha või... Kummikinnastega mina tööd teha ei saa, aga ma olen ise teinud omale töökinda. Ja nendega on päris hea teha. Aga ma tahan ära näidata teile ka noh, mis on vead, mida ei peaks tegema. Samas nüüd on see, kui ma ütleme näiteks seda suuremat karkassi töötan, siis ma näppudega saan tunnetada seda karkassi temperatuuri. Ja selle pärast on mul nende töökinnaste lõigatud ära see sõrm ja see sõrm, et ma hoian sellega temperatuuri normaalsetes piirides. Mis läheb liiast, see läheb liiast, see on teada. Nüüd ma lähen käsi pesema. Ja sellisel juhul, kui ma kasutan neid kindaid, siis ma pean kindlasti kasutama sulgureid, et seda klambrit kinni hoida, sest läbi nende kinnaste ma ei tunneta seda klambri pinda nii hästi. Nii et on, noh, ühel asjal on hea see paljaste kätega teha, et sa tunnetad nagu rohkem seda. Aga teise koha pealt on niimoodi, et siis sa pead selle läbi klambriga nagu siit haarama. Ja sellest kasutame siis meditsiinilise sulgureid. Aga siis, kui klambritega tegemine on, siis on niimoodi, et see klamber, nii nagu ma seda pidin korrigeerima, kui ma seda klambrit pidin korrigeerima, sellepärast, et see on tehtud nüüd klambri vahel. Aga see, nüüd kui ma võtan selle, ma olen 100% veendunud, et nii kui ma panen selle asja siia paika, tema siin istub. Et ta on muutusteta. Ja nagu te näete, ongi asi nii. Nüüd fikseerin selle klambri ära. Algus ühe otsa. Teise otsa. Siit ei maksa väga kinni lasta, sest meil on vaja see asi nagu maha ka võtta siit. Nii.